understanding. ESA ahin pen la officer game pining 9 Dillai Inter Club Men Championship, lapen first Women Dillai Inter Club Football Championship pini 23 May 2026 pen opening ceremony amei paman pon-etlo, pon-etlo, lapen pini pen chengsi labangso a-league abangke under ESA under club don si pon chotji, pini pen chengpo June 24 ansi labangso a-league abang pon. Lapen arloso so-arlo atum abangke kevangji June tarik 4 arni pensi la women atum abangke labangso a-league chengponpo. Lapen women atum aphan abangke nelitum final abangke angkuri abangke pathu ponpelo, women atum aphan abangke la alangtum league system si pathupo. Women atum komat ma la point ke-ong, point wise si nelitum lapo, komat ma kehai ke-ong alanglitum abangsi champion dam. Lapen men atum abangke kadokave 16 club do, labangso 16 club angbong pathu ponsi ladak quarter final doji, semi final doji. Lapen nangtum abangke date 14 si nelitum paman pon. Lasi pini jasemet nelitum labangso official game abang pini pangcheng ponlo, nelitum akemang abangke ladak Dillai havar sports aning kehang ariso ejang atum aphan kangthur ponji, aning kerung ponji pu akemang pensi nelitum la football pangcheng ponlo. Labangso official game tangdet apilo tangte nelitum dak DSA ahin pen ason son dak cricket doji, lapen kabaddi sitame pathu ponji lason dolang. Lasi ilitum angkangpi KASA along sitame ilitum a-president, ilitum kachinghon Honorable CEM sir, Doctor Tuliram Ronghang, alanglisi sports along, KASA along alangli president lo, alangli aning kehang sitame jel sports culture abang ilitum a-Karbi along pinan kangthur pon lason dolo, si alangli akemang along, alangli abang angkangpi, angtok anu abang alangli un-edetji, lasi alangli along, alangli kamatha along, ilitum Dillai Sports Association ahin pen sitame alangli akemang, alangli example abang mesen je sports culture abang ipathe along ilitum sitame alangli along. Ansose dak Dillai havar pen sitame sports ahin hang ariso ejang aphan kepaklangji aphan alanglitum a-talent ilitum along kevanji aphan Dillai pen chenglok, Dillai pen angtan, Diphu pen chenglok, out of state along sitame Dillai ariso ejang atum football ahin sitame pachipate dunlong pen Dillai aphan anong ne kevan pen ke nelitum sports association sitame si ning kangsam, ning karong longji pu akemang pensi nelitum la football ahin kechengsi nelitum pini opening ceremony abang paman ponlo. Pini ali sarpo abang.